Deputy EM sir. Cancel, cancel. Okay, cancel na. Hey, abhi, hey, hey, abhi, hey. Meron, come, come. Yes, yes. We tied up with the HPCL. No, sir, IOCL. हाँ, IOCL, IOCL. यहाँ में हमने foundation stone ले किया है। हमारे संग एग्रीमेंट हुआ है IOCL का to open up petrol pumps under ADC in अलग-अलग लोकेशन में हम लोग पेट्रोल पंप्स खोल रहे हैं। ADC का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, in collaboration with IOCL। इससे हमारा ADC को रेवेन्यू भी मिलेगा और हम अपने बुकुंगबारा, अपने ट्राइबल एरियाज़ में, इंडिजिनस एरियाज़ में पेट्रोल पंप खोलकर हम अपने लोगों को यहाँ में एम्प्लॉयमेंट भी दे सकते हैं। यहाँ इसके आसपास में तब दुकान भी खुलेगा और इकोनॉमी भी बढ़ेगा और ये नेशनल हाईवे के सामने है। आज तक हमने देखा है कि most of the petrol pumps जो हो रहा था, हम लोग के नाम में नहीं था, किसी और के नाम में था या बेनामी में हो रहा था। अब ADC खुद इसमें आकर हम यहाँ में अपना पेट्रोल पंप्स खोल रहे हैं और ऐसे करके स्लोली स्लोली त्रिपुरा में एटलीस्ट 15 जगह में हम लोग अपने पेट्रोल पंप्स खोलेंगे और यहाँ में लोकल एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा। सामने में खाने का जगह, टायर शॉप्स, चाय का दुकान, एम्प्लॉयमेंट जो यहाँ में अंदर जो पेट्रोल पंप में काम करेंगे, जो बाहर में काम करेंगे, और उसके बाद अलावा IOCL ADC को हर साल पेमेंट भी करेगा। ये भी पूरा अंडरस्टैंडिंग हुआ है। Thank you, thank you. Au sir, tini oro Baijalo tam bagwi phaimani khe swbai sagani? Oro tini phaimani khai, tini Bubagrani yaktwi kaisa oro kwtal petrol pump khulukjaknai. Belai kheno tongthokmani chwng tamnai bono khobor mo omo hai khlaiwi Tiprasa amchaio je petrol pump rok ADC haphangni bisingtwi je khulukna naimani, obo no puila. 70-72 bosorni pore phano chwng omo hai khe je manmani, obo asolo Bubagrani no asirbat, je asirbat Bhogoban ni bo tongo, Ishwar ni bo tongo. Mo sir ki Bubagrani je ADC haphangni bisingtwi no? Mo ADC haphangni bisingtwi. Mo bebak no naikolnai ADC. Mo ki ha rok pai de na kebo dan yaphar? Oro tabuk chwng oro romdi chwng kuno NGO, wngya khe bai bektigoto, wngya khe kuno cooperative society, borok jodi borokni wngwino borok nijino oro ha ni bebosta khlaijak. Jemon oro wngmani haino Hejamara bo wngnai, tini aro bo udbodon kok tongmani hai phano aro tai kisa leveling khaina tongkho. Ka omo hai khaiwi chini total ADC elaka o, protekti ADC elaka o chini amchaio omo hai khe petrol pump rok khulukjaknai. Yang side kaisa hwnkhe chini borok rokni sepsap mano. Petrol nanani, diesel nanani khe buini bosong nar tha nango. Petrol, diesel tabuk jotto jaga nango. Nini power tiller paibo, Nini o domkol paibo, nini rice mill khlaibo, diesel nangnai, jekhane jekhane je nangmani. Gabo buini bosong ar thana khe thangdi, nahardi, paidi. Gamo nijini amchaino mani thangkha hwnkhe. Omo hwnkhe belai kheno hambo, mane subida wngta. Jonogonni bagwi subida, public ni bagwi subida, borokni bagwi subida. Sir, borok borok khulukha, je do ADC haphang. Tabuk puila Khumulwng, Khumulwngo khulokjakha, Khumulwngo khulokmani yagulo chwng nukha, kaham khe selwngo. Chini borok agi Jirania, Rani Bazar, Mohanpur, Rani Bazar, Chompoknagar, oro rogo borok khaplo nango, petrol pump ni, petrol ni bagwi, diesel ni bagwi. Kintu tabuk chini borok ekdom Khumulwngo no joto kisu mano. Kwbangma jagani borok phaio. Omo hai khe nini Jompui, Jompui obo. Hwnkhe omo khe sara Tripura no ADC elaka o joto jaga no khulokjaknai. Thok rok khe mo petrol rok khe biyang ni tubunai borok? Mo to hwnkhe jebhabe dealer rok tubo. Omo to petrol to omo to togroni, nungkhe o, Assam ni tubuwi, Dharmanagar stock no Dharmanagar hoite khai bibhinno jaga o bibhinno dealer no thunwi rio. Mane mutwi petrol pump o tei ko. Abo bo, abo to chini department tongo, abo wngkha, ta tamnai bono, ei vehicles department, jeta motor vehicles department, o department abo naio, transport department, aro chini kwbangma officer rok tongo, tini oro officer rok bo phaijak. Borokno site bo selection khai chini engineer rok, bahai bahai khe public ni subida, osubida naiwi site rok selection khaijak ta. Norok swngnai de, kunu?